Mwea pale Makima. Eh, tunaingia Makima Mwea. County ni Kirinyaga Ni bwana. kweli kabisa. Mm. Mm. E bwana ime ya Makima Mwea. Mm-hmm. Mongwana oyomo nanyuomete mosubati bwa emiaka ya igatwa. Mm-hmm. Eh, banchanete baramenyire amo. Mm-hmm. Baramenyire amo sana. Bono egaikera omosacha oyo agachenchia all of a sudden, agachenchi ghafla. Inki? E bwana, majukumu ya chumbani yakabadilika. Omosacha oyo goikerania amagani a nyomba egatoka ng'a bono na egento arusiri moyo naende atatageti. Nabo agoikaransa nabo agoikaransa sitting room mpaka saa saba usiku, tai kende agokora, ameketi tu pale anawaza. Saa zingine ako ako kwa simu yake, lakini hafanyi kitu kibaya. Mokaye nabo akoboka naende oche korora nki eke bono ogochati na esimi, esimi onye onye korete egento ngochati eh naye ekero ayerigereria ogochi gocheki onyora indeed oyo akare korigereria chisite gete, korora Ebinto biaye agosoma agosoma nkigendererete ebinto ense. agosoma ebinto bia nkererete in fact agosoma ebinto bigendererete ense buna gwateba eh, ebi mosubati oria ata understand bono. Ehe. Ikigendererete Ukraine moino, eh, Current affairs current inchiri. affairs nchire echi echi, ng'a ODM yaikire, such like things. Bono okomoboria naki tata ateba bono omanyete abakungu mbare kagwanchete, ombwate buya, kagwanchete, nabo atarare chitoro chiche onye torache ase aywo. Yeah. Goika atake komanya ng'aki eproblem yago nere ninki kiaba, why you sit nki oikaranserete tata? Abande omanyete mose ekeroni nkere, o- oso noso nosoka siko Owakereria moragwa. oakererie pa tari konya Oborigwe koboria na oborigwe eywo gwachire. aye omonto akogona moino buna echererete agonete gochia aria kende nkeiyo yaani batari na bono oyo ogochandeka ebirengererio nki eke bono kiabeire na omoaka one inki achencherie iga tanya koba nchera eye bwana omosubati oyo na omoke. amagani aye nare are oo atari goikeranigwa. Ogochia koboria omosacha oyo bono one time omosacha oyo akamotebia no, inche bono ase naikeire, binto ebi mbuya omotwe one. Sifikirii kabisa mambo kama haya. Kwa nini? Nimechoka, narosire na ebinto ebi bono ti ntige ntimoke bono inche, tiga mbe iga aye inche rende yonsi ndabe. Tinda complain. Eh, tinakomorera ki nonda. Mokungu rende ogoaka esabu brigadier ng'aki, oyo gatere narenge soba, omonto oruete seito inche. Namaete egento kenduseti ka, bitanda ebi angorerete aa nabio bireke ebinene, endagera eye nero nare korosia chichabati chikorandukera emambia, aria seito ka, eh, nonya nare gotaka chi chibani keki noo chiare korosigwa. Bono kanabutirwe nki ngokora? Bono, baminto, okandusia aria rende egento kiagerete na obwanchani, Naende tocha koba amo naye, torosie efamiri na egesaku gekine. Gwatebire egesaku totageti korosia, eh, gento Oh, hawakuwa wamepata mtoto? Hapana, gento kianduseti kare bono tindochi sababu, gwatebire bono binto ebi toiyo, umechoka, bono nki eke? Bono nki ndakore? Omochando norori oyo. Monkwana oria bwana mosubati oria agatigara kaburukaine ebirengererio. Obotuko obwo. Ee, obotuko obwo tari gento kiabeire rituko erimo, na egento bono kiabete ase engaki. Ekairera bono omosubati oyo gochia korasanga na abasani baye naki, sasa hali bwana imekithiri, vipi? Nitafanyeje bwana? Sasa nifanyeje? Mimi binadamu. Eh, lakini kuprovide chakula ipo. Ne chindagera oroche rero chikong'ororigwa amaguta chigotumbwa. Eh, bono Nare esupu. nare esubu amaguta, bono okumia ng'a nki eke kiaba. Okonyora ba- basubati bande okobaboria, kobaumeranire Abasani baye? Eh, abasani baye kobaumeranire ase bagosusana esaruni. Eh. Esabu nyairogete sana. Akong'u sana, tari okoyairoka abwo otagete gwaeta are, ekiagera bogosongwa nonya bakomanyeti omanyete enchera rende bagochaka konya bagosongire. Ehe. Bono timanyeti ng'a chitobi ki enchera nere bagochichaka nere yaye egocha ime, nkaratiga aye babora mbwate omochando aa nonye nache esaruni aa, mbwate omochando omonene sana. Nki? Inche igo nde omwegenu pi, naende saitani ero taranyara kombogeria korwa ase omosacha one na mwane, nabo onde omonto omwegenwa, lakini bono, mosacha taiyo taiyo mang'ana aywo. Aywo ko. Bono inche nkare korara inche bweka, mosacha nere aikaransete sitting room, naramberereti, eh, ogocha, igo nkorara eruti na And ebitanda. he is not cheating. No, he is not. Tari ng'a abwate No, he is omosubati not. omong'ao. He is not. And the woman equally is not cheating. Lakini bono ni ile hamu imetoka ghafla binifu. Unajua? Okay. Bono omokungu ebitanda tata buna ebitanda ebi binene natebia abanto mokorosia ebitanda bibi ebi ense engima, egetanda obegete gekabete eroom engima, baminto rosia egetanda egeke, egetanda kia obwanchani baminto, tiga gosaria. Bono okaraire moino noyo amura gwake Ekeng'umbu na ekeng'umbu. Eh. Ekeng'umbu na ekeng'umbu na gwateba. Bono, abakungu baria omanyete ng'aki bamotebia, eh, aye mbono okomanya ebinto buna ebio, abande twaetire twarosire intwe twararete kare. Twarogetie abwo tigari Eh, tokagenda. ebinto we looked out bono aye ore ime ndomaete Okay, iro intagete tochake ng'e bakamotebia ki? Abasubati Aba. ekero ba arwa omogano oye, bakamotebia aye egento ekio okweresa, ekiakobera ekegeni. Ebi nebinto ebikoro ase tore twarwete oo kare. Aha. Yaani abange babo, obogima obwo mbabonarete, mbari naacha bono. Ba accept iria reality. They have accepted. Obogima bagenderete gochesa. Yes, wanasukuma. Eh. Lakini abande ochia gochekia abana mbareo, so nabo akoba busy na abana. Bono oyo are buya. Nabo ago concentrate Yes, elsewhere. yes. Bono oyo, bwana mosubati oyomo akamotebia iga, oyomo agata maete timanyeti ng'aki bako bagoturana, oyomo ngosoa kare agachutia omogano, lakini agateba rende ntarachia konacha kina ng'aki bono kara chutia ng'aki omogano oywo ochaka ng'a yaya ere iga na iga. Akamotebia iga, bwatoka, soera orwao, you're wasting your time, toka, get out of that marriage, genda aye nyora omonto omwao. That is not a marriage. Eh, it is not marriage. Eh, sasa unafanya nini hapo? Akamonchokera ata agatereria omochandara, eh, bono tokaratotebia bono mbono nachire lakini bono egento okorigia abwo nkere ki? Eh, inki okorigia? Kiogokora. Egento ogokora nkere ki? Otarikiri ase ayio nomokori emeremo orwe ase ayio, korisia chiombe, koreta chinsiaga na ko na koabusa chinyomba, eh, na kobokia chicompound, eh. Afadhali urudi kwenu, origie enetwork ebearing origie buya. Mosubati oyo bono agachanganyikiwa pi akaburukana akiri. Agasinywa nki agokora. Baria bamotebirie mbanarete obogima obo, oyo omotebirie bono ne chinsa agotiringa aa, eh, natang'a ing'e ake tararume, natang'a ing'e ake, ng'aki oroche asoke pi koruma aa. Mosubati oyo egento nkere getaka come out igoro yaye. Anga bono naki natema ko reason out timanye ng'a nki gekogera omosacha oyo aikere mpaka ekerengo eke. But initially mbuya arenge, mongwana oyio. Brigadier agate ekero egento kegochaka. No initially mbuya Eh. arenge. So it means egento nkere gegakorekanete gati aa. Yeah. And onye egento nkere keraumize ego ya omosacha ense eye. Ndio. In fact mpaka taba moyo towards either mokaye gose mokungu oye Ndio. is disrespect. Ogotatwara amasikani gochia esare. Ndio. So lazima tote toteme korarachunguza nonya na omosubati oyo. Omo okay omongwana one nere nabo aratware emechando yaye, you know, sometimes stress, stress enyinge, yeah. Eh, ekero okorengereria ebinto gete bitari goikerana. Especially ogotaborwa chibe oko okoborwa chibese. That is it. Ogotatwara chibese dudusi. Ah, hatari sana. Notakera nomonto agokwanire. Gaki. Eyio orarusie omoese. Chisabu ogoaka ase ng'aki nguma ki omwalimu ng'aki omwana akogenda esukuru bande, you know. Baiti omonto orategerere noyo ogokoa chibesa. Exactly. Lakini equally, let me tell you, koba omosacha nento egekong'u. Abasacha ngategerera omogano ase gete, omosacha omanyete natagete commitment ya omokungu. Omosacha emeremo agokora na emekong'u, eyende invite ararare arare pi. So omosacha enchera nere atakeire akobekwa na omokungu, na omokungu nere emeremo nere agokora emenge. Yes. Omokungu ere in fact natakeire ayepunguze. Yes. And I can tell you this. Otarasonga omosacha oo karamanye emeremo ki agokora. And number two, eh, ne radio tiantiga. Nabo orakwane egento kebwenie omonto. Haya. Nabo orakwane egento kebwenie omonto. Timbwati mang'ana ndakebeke. Mm, but equally, eh, omosubati manya ensemo yao and be, and be active. And encourage your man. Mm, encourage your man. Encourage I omosacha want to oo. tell you brigadier ase ekeene kia amang'ana eye ne eredio buna gwateba ase ekeene kia amang'ana na amasikani amanene abasacha mbare bagoetera obogima obokong'u I want to tell you today. Ente nagoantia ngekwana ase omobeno ore iga, ekero omwana omwalimu atagete amosegete akore esabu buya, nonya okora am- esabu ere out of 50 onyora 5%. Ndiyo. Koreng'ana naye iga agwete pi. Tamaeti kende. Lakini omwalimu ng'aki? Omwalimu akomochocha amotebi ng'a ah, five! Aye nomonto omokong'u bwana. Bono next, tema onyore 7%. Enchera ogokora onyore 7%, vector ase esabu eye gokonyekora iga. Ege- ege- Egeometrical set, protractor okobwata iga. Tiakobwata nokoboko kogima, bwata ekiara eke keria kere igoro, ekiara Yes, eke. yes. Eh. Ecompass yogoetiri mo iga. Ah, nimekupata vizuri You getting sana. the point? Nimekupata vizuri ajabu. Onye omwana oyio ore omonto okoigwa Nabo agopiki. akonyora chisabu. Eh, akonya akonyora chisabu. Torwa. Sijui kama kuna mwenye amekuelewa vile nimekuelewa vizuri. Haya sasa ndo hilo. Eh. So acha tumalize.